Magnús Hlynur! Hey, minn maður! Gaman að sjá þig! Gaman að sjá þig? Hvað ertu að gera í borginni? Fara í þennan fallega garð, sjá þessa fallega borg, kaupa mér gúmmískó, fá mér ís og jafnvel að fara í Elko. Ég hins vegar ótrúlega ánægður að sjá þig, af því að þú ert jákvæðasti fréttamaður sem ég veit um. Okay. Og ég þarf jákvæðan mann í mitt lið. Ég er að búa til lið. Liðið mitt ætlar að vinna Bibbu sem ég er í keppni við. Þess vegna þurfum við að birta myndir af Íslandi til þess að sýna útlendingum. Við erum að opna og við viljum fá okkur til Íslands. Og þess vegna vil ég að þú sett með mér í liða, því að þú ert alltaf út í náttúrunni. Þú ert að þvælast í sveitin alltaf. Sko, mér erst Bibba æðisleg og mér erst þú líka frábær. En að því ég elska íslenska hestin og það var stóðhestur sem hét Orri frá Þúfu, sem var þúsundur folalda út allt land. Ef þú getur hneggjað eins og Orri gerði á sínu tíma, þá skal ég verið þínu liði, ekkert Bibbu kjaftaði. Koma svo, Gummi Ben, þú getur það. Ég hef einu sinni farið á hestbak. Koma svo. Ég ætla að reyna þetta allavega hana. Þetta er æðislegt í einu þínu liði. Er það ekki? Gummi Ben, hvað? Ég er með jákvæðasta fréttamanninn í mínu liða sjálfsögðu. Það eru jákvæða fréttir. Ég ætla að verða flott.